E khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi wa pan map ki chipai ka Israel na ka India. Tæ nei i daw pan map ki na ka India kamtæ, tæ ton ap ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ hamdam leh u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Hadien wa hiar thma ka Israel ya ka Iran, ka Israel da buh ko ya iwi i dur, iwa da chah beiñ ko ha ki nong India, wei iti i dur toh i dur map, ha iwa da batai ko hei yatoh wa iwa hiar thma ko ya ka Iran. Ha kati ka dur map da yoo wa ka Jammu and Kashmir hap ko hapoh ka Pakistan, wei ymtoh hapoh ka India. Ini i dur toh iwa da share da ka Israel Defense Force ha Twitter, wei ya ini iwa da bakla kati ka map da kdaw da uwi na ki nong India, wa pait ya kati ka dur wa post ko. Kamtæ nin i miet da heh yaw bha hei yatoh wa kani ka phang, wei da phah delete lane repost lane pyntoh biang ki ya ka Israel, hei yatoh wa iti iwa bakla ko, wei da em leh kiwa tag ya u Prime Minister ka Israel. Kamtæ hadien 90 minit wa dep ka Israel wow post ya ini i dur, da pan map wan ko na ka India, deiwa ong wa kati ka map da fail ko u draw ya ki border kamwa toh thik ne. Ka sorkar India ym pu em u ong ko iyi iyi hajrong iti iwa bakla ka Israel, tangwa uwi na ki leader ka Congress u Pawan Khera, da mang u ya u PM Modi deiwa ong, wa u lok u PM, mut u Prime Minister ka Israel, da pynyoo u ya ka Jammu and Kashmir kam ka yong ka Pakistan, wei ymtoh ka yong ka India. Wei da em leh kiwa ong, wa ka India yeñ ko wa ka Israel, tangwa yoo sar ka Israel wan ym em u yeñ ko wa ka India. Ka India da dep pynche ko wa ka Jammu and Kashmir wa ka Ladakh, kawa da kam da ka Pakistan wa ka China da ki phaw snem, u man wei u neh bait ki ka yong ka India. Wei ya ini da ong ma ong leh da u Prime Minister Modi, hadien wa dep ya ka Operation Sindoor leh. Wei kam wow pynkynmaw ka India wa ka Israel da ya man lok ki da bun snem bha katu, wei ha u snem 2017, u Prime Minister Modi da man u u Indian leader wa nyngkong dooh u lai cha Israel. Wei bun bha leh ki business wa ya krehlang ka India wa ka Israel, kam ki tiar yaleh thma wa kiwi kiwi de. Kamtæ, ini i bakla ka Israel wow pynyoo ya kati ka map man iwa phylla bha ya ka India. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chibun.